away from Jesus. แล้วก็ชื่อยีดานเราก็ใส่ชุกรี But when you passionately fall in love with ภาษาตะนัก Jesus, เราไม่อุดตาตุสุตาสุเลยเอวาตาตุตาอุนนอแล้วตาเอวาก็ใส่ชุกรี nothing แต่มันนึกมา will be able to pull you away from Jesus. ก็มายีนอก็มาเราพัดเอานาก็ใส่ชุกรีกันนี่บ้า Are you in love with Jesus? เนเอวาก็ใส่ชุกรีเสีย Are you in love with Jesus? เนเอวาก็ใส่ชุกรีเสีย So I want to deal with this little word passion for a moment. คนเราอย่าดูสมมติว่าเราบักเราตาตุโอตาตาตุสุตาสุเลย Definition of passion is a strong inclination ตากระโจลปัญญากลอนบักเราตาตุโอตาตุสุตาสุเลยนี่ toward an activity that people like, มีแต่การละปัดการอาเซียตเอดมาเว that find important, ดอมีแต่การละอากาศดูละกู in which they will invest energy and time. ดออัตเสกตัววิยาบาคโลเซเดฮิลบลลเวดาเลตา I believe you're here because you're investing time and energy. ยันนาปลติเฮจิเบนี่ที่บาฮิติตาเสกตัวที่บาฮิติโคลติเซติตาลิโดเวโดโล And a lot of sweat. ดอที่ก็ปนที่ก็บาฮิโดดูโล Look at the one next to you เดี๋ยวบอกว่าเล่นคนกันนี่ว่าคนละเล่นคนกันนี่ and ask them, ดีกว่า did you use deodorant? Con mẹ mua giá vậy đó. Yêu. Yêu. I don't think it works here. In the American dictionary, เลออเมริกาอาลีทอรบุลตาเตกลอลีเขาอยู่นี่ when you look up the word passion, ตากระโจลบักเราตาตุสุตาสุตาตุตาวินี่ next to it, เลออกปานี่เทวดาดี you will find the passion of Christ. เนาะนั่นก็ชี้ว่าก็ใส่ชุดอัตตาตุโอตาโออัตตาตุสุตาสุอัตตาเอบะ When they were defining this word, the only thing they could think of is what Jesus did on the cross for you and me. เนาะเพ่เวทีแบบสมมติตั้งตัวเพชตาตุตาเวนี่สินอรมันนี่เลยเดี๋ยวใส่ชุดตูดามันนี่แค่นั้นปกติทุสิญญาโน่นี่ Because he was passionate for you and for me. เขาบอกก็ใส่ชุดตูโอตาโอตุสุตาสุตาโอบานะดูมาได้ดูก็เขาหรอ Someone won't give their life for somebody if they're not passionate for them. ว่าแต่ละฮีโร่เจ้ามุลปากันดูว่าอากไม่ได้ไม่เล่เอบะคุยบาตุโอตาโอบาโอนี่ Are you passionate enough to give your life? เมนตาตุโอตาตาตุสุตาสุแล้วแต่ฮีโร่นั่นเจ้ามุนี่โอเสีย How do we walk this walk with Jesus? พระเจ้ามุบกันเลยนะเราใส่ชุดครีนี่ It has to be walked with passion. ปกติเลยเราตาตุโอตาตุสุตาสุละพูด But sometimes you hear God say one thing, แต่บล็อกเนี่ยนั่นนะฮุกใส่กันเต้นตมี and then you hear him say something else, ดอเอาไว้แต่เขาเนี่ยตากันลือตัวเราโช and you say, how do I deal with that? เอาคนแต่เราเนี่ยเจ๊แต่วันนี้ยุบมาดีเลย How many ever felt God told you to do something and you thought it was crazy? ดอต้องว่าโอเพย์พูดกันเลยนั่นนะฮุกใส่มันมาแต่วันนี้นั่นในช่วงแล้วแต่เอาไว้แต่พี่ที่จอดมาหรออุ้ยจะเนี่ยบล็อกอย่า Sometimes God sounds crazy, แต่บล็อกเขาก็ใจว่าตากันตัวเนี่ยรอแต่พี่ที่จอดยี่ but he's not. นะแกจะใส่กันไม่มาแต่พี่ที่กับอ่ะ He's challenging you. เอาไว้ตาเราดอนะ This week, young people, God will challenge แต่ you. นุ่ยใหญ่ภาษาสาเดียก็ใส่กันตาเราคือ God will pull on you. ก็ใส่กันถือก็คือสู้ I believe miracles will take place ยั this งนั่น week. แล้วจะรอลักมากันแล้วจะรอเพย์หรอ I believe miracles will take place ยัง this นั่นแล้ว week. จะรอลักสั่งกันมากันแล้วจะรอเพย์หรอ I believe miracles will take place this ยังนั่นแล้ว week. จะรอลักกันมากันแล้วจะรอเพย์หรอ I believe miracles will take place this week. ยังนั่นแล้วจะรอลักกันมากันจะนุ่ยใหญ่เพย์หรอ Does anybody else believe that? Yeah. So let me give you a couple of scriptures here. အခုဒါပလေးရည်ဆိုစီဆိုဆို In the Old Testament, Habakkuk 2:3, လောကဘာကူစတော့ခီစပသောနေ God says the vision is yet for a appointed time, ဒါလည်းတချီနေလားစတော့တာဝဲလား but at the end it will speak. တော့တီလအကတဲ့ခွာနေ It will not lie. တမေလက်တလီတလောဘာတချီဝဲနေနေ And though it tarries, wait for it. တော့ပလာအိုခေါ်မလားတချီဝဲနေနေ Say, wait for it. အိုခေါ်တယ်တဲ့ဘာဘာနေကနေအိုခေါ် Huh? အိုခေါ် Okay. That one word is wait for it? Yeah. Oh, wow. Okay. အိုခေါ် Praise the Lord. Because it will surely come. နမေအိုခေါ်တယ်တူတပွတ်တဲ့နေကလေးတော့ဖရလို့ It will not tarry. တမေလက်ကစခီပါ So God says here, wait for it. ကစရတဲ့အိုခေါ် But in Luke 16:16, လူကတစီကူခေါ်နေ the word says, ဒါကတိုးတယ်လားဒီ the law of the prophetsဝီရတာတော့တော့နေ were until John the Baptist. ဆာရလဘလဆောယဟာ And since that time, the kingdom of God ဆာရလဘလဆောယဟာတော့တူလခိနေ has been preached,
mu ko bo mu ni and everyone is pressing into it. no pa ko ga de la ba ta si de la mu ko bo mu ni ko ba ku su pro su lo Say, pressing into it. ku su pro su de pressing Say it again, press into it. ku su pro su So here, God says one time, wait. de ka ba ni ka sa yo de la u ko The next time, God says, press. sa yo de ba ni ka ba ku su pro su Is God contradicting himself? ko da ka cha yo me te la ko ki ka da ya ni ko Does God know what he's talking about? cha yo te la de na ko ya ta tu ya There are times to wait, the blood ko ne ka sa yo ma no ko and there are times to a press. se to wa da la na ka ba ku su pro su si Sometimes you just have to step back the blood ko ne na ka ba ku ki lo ki o ku ko la de so and wait on the Lord. do ko ka sa yo And sometimes you got to press in do the blood ko ne na ba ku su pro su le su me nya lo to see what God is doing. do ku ti ka sa yo ka ma ra ni le So what is the common denominator between wait and press? a ko da ta ka do ko da ta ku su pro su we ni ta ba se ni ta mu le Is passion. me wa ta tu o ta tu su ta su lo Is passion. me wa ta ka do ta tu o I have ta passion when I'm waiting, no yo o ta tu su ta o ta le yo ko lo ta ti de kai lo and I have passion when I'm pushing. do yo o ta tu su ta su lo yo ka ku su pro su lo The wait does not mean just sit around and do nothing. ya ka do o ko me la tu wi su wi ko ma ra no mi de me ba It means continue to do what you do with passion. me wa ta la na ka ba ma ta la na ma o la o ta tu po ta wa ta tu o ta o Keep praying with passion. kom yo ni do ba tu pa o ta tu o ta o Keep giving with passion. no ba tu pa su me ba he de he a Keep worshiping with passion. bu ro ba ro sa yo ro bu ro ba yo le tu la ta Keep serving with passion. ma ta la na ma la ta tu o ta o And when you press in, na me ku su pro su you press in with passion. no na me ma ra mi ni ma la ta tu o ta o When nothing happens, no ta me ta ma ta no mi ni you keep pressing with passion. no le ta ku su pro su do You cannot lose your passion for the things of God. no ta la ba ka do tu ba ka do yo ne ta ba ma khu lo mi un ta ba de sa lon ta ba ma lo man ta tu su ta su no lo ba It's great when everybody's down here, oh ge do ma la pa a go he do si lo pro yo le ta mi ne tu ko but can you worship all by yourself? na ge ne ke le hi no ta ga ne mi na ba do yo se bu ya mu ya ke ya mi da ka do lo It's easy to jump when everybody else is jumping, ba ko ne phu lo ko da phu lo ko ba ki mu but can you jump by yourself? na ge no ta ga ne mi na si lo pro ka sa ya chi phu lo ne ma ke ya It's easy when everybody else is praising, oh ba ko ne si lo pro ka sa yo ne do nyo lo ne si lo pro ka sa yo ni but can you praise Him all by yourself? na ge ne mi o ta ga ro ko ne si lo pro si ko a Passion is not just one to we're together. no ta ka to ta tu ta o ni ta me la pa ko de ta blo ko ni tho bo ba Passion is when we're all by ourselves. ta ka to ta tu ta tu su ta su ni ni lo ga ne ta Look ga at somebody say, why are you passionate? a ko da ji ta ti wa ne ti ta tu ta tu su ta su me ni le Let me give you a story in the Old Testament. la ye ti li so sui lo li so si lo li bu a do ni Because everything around the kingdom of God no ta la ba ka do yo a bo mu ni operates by obedience. te ni lo ga la ta do na pho ko lo If you're obedient over the little things, ne me me wala do na la ta si si bo ni faithful over the little things, ne me me wala to ro ta si si bo ni you'll become rulers over many mu things. ti ni ne ke ro pa la a pa la ta do mu mo pho ko lo So if you're not passionate about the little things, ne me me wala tu tu su ta su la ta si si bo pho ko ba ni you'll never be passionate about the big things. ta do mu ne me wala tu ra si ko te ti ba Amen. amen Amen. amen Everything big starts out small. da ke la do ni sa ro ta la si si bo la su lo Passion is when no one else is around. da ka to ta tu o ni phe ba ga do le khu no da ga da le And it's obedience da do na ko ni that generates this passion. mi wa da ta la du su do da ta tu ta ro kai But what happens when obedience isn't enough? phe le ta do na ta le pwe la se ko to ni ba ma ni le Say, how's that possible? da we ni ma ta ke ni le Let's read a story. ba ko kwa ta ke le ni so ti It's found in 2 Kings 13, ki so ba sa do si te verses 14 through 19. sa bo si lui di le si kui And it says, Elisha became sick with an illness that he would die. we Elisha awe so ke wa da le ka ba ti Now, Elisha is the prophet of God. no ta le we Elisha ni mi wa da yo a wi da He's seen miracles after miracles. awe ma ta lo la pa to ka wi ka Actually, 14, 7 more than his predecessor. no awe ma ta lo la ane di le atara le nya gari And then Joash, the king of Israel, came down to him, to Elisha, we yo la hesua o do teo and wept over his face do le wa su awe ta o lo and said, Oh, my father, awe te da ya pa the chariots of Israel and their horsemen. do te da Israel ale ka ha And Elisha said, Take the bow do we Elisha te wa da hine wa da and some arrows. do hine wa da kli do plan no ni So he himself
တော့အဝဲအနောက်စားတာဝဲ a bow and some arrows. တော့ဟီဝဲတာပလာတော့ခလိတပါနေ Then the king said to the king of Israel, the prophet said to the king of Israel, တော့ဝိဖိနေတဲဝဲတာဣသရေလဆောပါနေ put your hands on the bow and arrow. တော့ပါလောနဆုလပလာတော့ခလိဖောက်ကိုနေ So the king put his hands on the bow. တော့ဆောပါပါလောဝဲတာဆုလခလိတော့ပလာဖောက်ကို And then Elisha put his hands on the king's hands. တော့ဝိလိရှာနေပါလောဆုလဆောပါအဆုဖောက်ကိုတော့ And he said to the king, open the window, east window. အဝဲတဲပါဆောပါနေအော်ပက်ထရောတဲ့ပါကိုပိတဲ့ So the king opened it. တော့ဆောပါအော်ဝဲတာ Then Elisha says, shoot. တော့ဝိလိရှာတဲ့တာခပ်လာနေ And he shot. တော့ဝဲခါဝဲတာ And he said, the arrow of the Lord's deliverance တော့အဝဲတဲတာယွာအပလာဝဲနေကမထူဖဲတာ and the arrow of deliverance from Syria. တော့ယွာအပလာဝဲနေကမထူဖဲပါလေဆူရီ For you must strike the Syrians at Aphek, တော့နော်ခါတော့နော်မနော်ဝဲတာအဝဲဆူရီယာ until they are destroyed. ဒီလိုအသိမှုဒီဘောပါဟာငါဝဲတာ Then he said, take the arrows. တော့တဲတာလေဟီကတော့ပလာတယ်နေ So he took the arrows. တော့ဝဲလေဟီကတော့ပလာဝဲနေ And he said to the king of Israel, တော့ဝဲတဲပါဆောပါနေ strike the ground. တော့ခါကလာကလေးဟောကလုံးနေပလာဝဲနေ So the king struck 3 times တော့ဆောပါနေခါဝဲတာပလာဝဲနေသပ်လို့ဟောကလုံး and stopped. တော့ပတူဝဲတာနော် Now listen to what happens. တော့တမသာဒီလက်ကနာ And the man of God was angry with him. တော့ယွာအပွားကညောဝိဒီကနေပွိတော့တာဆောပါလို့ Wait a minute. ခေါ်ဆိုဖို့ Why are you mad at me? ခေဆောပါတိကနသာထောရပါလေပွိတော့ရပါလေ I've done everything you've asked me to do. ဒါလည်းနဲ့တဲရခဲလည်းနေမှာတော့ So how can you be mad at me? နပွိတော့လေရခေါ်ပါလေ So he goes on and he says this. တော့ဝဲ You should have struck 5 or 6 times. ဝိတဲနကရခါယေဘလောမင်းမေခုဘလော Then you would have struck Syria until you had destroyed it. တော့ဖဲနေကမဟာကိုဆူရီတဲ့ဖာတီလောလောစစ်စစ်နေတော့ But now you will strike Syria only 3 times. ခေါ်ဘလောနခါတာဖဲဘလောကိုတာနေတော့ In other words, you'll only win 3 times. အခုမြနေတော့နေတာနနေတာဖဲဘလောတော့ Think about this. ဆုံးမတာဝေး Israel ဝိုင်စရလာဖို့ပါ is still at war with Syria today. မူမူစာတနီပွာဆူရီဖို့နေဒူတာတော့ဝိုင်စရလာဒီလိုခဲတော့ And it could have ended there. မိမိဘာဘူးလညာခါဝဲယေဘလောခုဘလောနေတော့တာဒီနေကတော်ရလာညာလီလီတော့ Be careful you don't miss your destiny. ဒါလည်းရတော့တဲ့နေတော့သစ်တာအမူသစ်တာသစ်ပူသစ်တော့သစ်ကပါလက်တူဖက်လက်နေတော့မောသစ်လက်တကူတော့ရလေ For a momentary victory. နော်ခေါပလူလာတမန်နဲ့စေဖို့ကိုတာနေတော့တမန်နဲ့ဖတ်တော့နေတပါဒီတပလာတော့ကေ The devil's not after your past. နော်မကောလီနေတာမာရလာတာပုကိဖာပါ The devil is after your future. မကောလီခေါ်နေကမာရလာဆုမငနဲ့တောက်မူကိုခေါ်လို့ It's not what's behind you, ဒါလာအော်လောခိနေမကောလီမှာပါ it's what's in front of you. ဒါလာအော်လောမငနဲ့ခေါ်မကောလီကမာရလာ And you'll never get what's in front of you အခုတနေ့တော့ကလေးဆုမငတီလနဖော်တော့နေ if you don't live your life full of passion. နမေတော့တော့တာမူလာတာတူစုသဆုလလပွဲပါနေ Something that says, nothing can make me stop. တော့တာမနူးမှာထရရတဲ့နေပါလေကပတူနေ Nothing can deter me from what God has for me. ဒါလက်ကစားရတော့ယမန်မနူးမှာထရရတဲ့နေပါ Look at somebody and say, God has a destiny for you. ကစားရတော့တာတူလတော့လို့ကြော ဆိုင်ကတာကိုလည်းကောလော bro Tell them God has a future for them. ကစားရတော့တာတူကလည်းတမှုစုမညာကိုလို့ Listen, whatever we are waiting or pressing, ကနဘာတိဘကဘာကိုခေါ်မင်းမေဘကဘာကိုစုဖလို့စုလေစုညာနေ our response must not be passive inactivity, but must be passionate activity. ဘဝဲတခေါနေဘကဘာပတ်တူပတ်တခေါနေဘကဘာတော့တာသူစုသစုတာသူပိုသာဝါထောက်ပေါ်နေမိတာကတော့ How many have ever got your parents or somebody ask you to do something သူမသူပါပတ်တယ်ကမသိမရမီမီ and you didn't want to do it, နန်တဲ့တော့မှာပါ but you did it anyway? နကိနေနမဝီယောဒီနေတော့ Some of you, nobody's ever asked you to do something. But You did it out of obedience, but the whole time you did it, you were griping while you did it. I saw a lot of smiles on that one. Why? Because it was obedience, but there's no passion in it. You did it because you had to do it,
น้ำมันน้ำมาก็ร้อนน้ำมากู but not because you wanted to do ไม่ it. มีแล้วน้ำเศร้ามาเนี่ยดอมากูบ้า Do I praise because I have to or because I want to? เยอะสิดอกเรือก็ใส่ยันเนี่ยเขาร้อนแล้วดอมาไม่ได้มีอันนี้ก็บ้ามาหัว Do I give because I have to or do I give because I want to? เยอะแค่กันเลยเนี่ยเขาร้อนแล้วก็บ้ามาไม่เลิกบ้าไม่ใหญ่มาหัว Do I come to God's house because I have to or because I want to? เยอะเลยแต่ไปว่าตรงเนี่ยเขาร้อนแล้วดอเฮียไม่ได้มีเยอะเศร้าเฮีย Do I get up at 7 o'clock for prayer? นี่นารีเมย์ยาบาเลบาชุบาเชื่อตัวนี้ Because I have to เขาร้อนแล้วความไม่ใหญ่ก็บ้าเลยอ่ะ or because I want to? ไม่ได้มีอะไรจะสร้างสุดเลยกันเลยจะเศร้าเลยกันเลยนะ Some of your eyes went like this. อย่าที่ว่านั่นไม่คิดกลัวหรอ We have to have a passion แต่แค่เราบ้ามาแล้วแต่ตัวเศร้าแต่ตัวสุดท้าย even when we don't feel like it. แต่เราคนนี้ประมาณมือว่าประตูบ้านแล้วประมาณมือตามมาบ้า Even I don't want to. แต่มือตามมาบ้า But if I know what Jesus did for me, นั่นก็ยังไม่สิ่งอะไรใส่ชุดมันนี่แค่อะไรอยู่ก่อนนี่ then I can present my body a living ยังหนุ่ม sacrifice. คุยอยู่มือเยอะบ้านลืมแล้วแต่ลืมมือโซ่สวยหรอ Yes, yes, a living แต่ sacrifice. ลืมมือโซ่สวยยังหนุ่มคุย Listen, passion, แต่ตัวเศร้าอีนี่ again, is an intense driving, overmastering feeling มีแต่ขณะตุยนะชนแล้วนั่นแต่ตัวบ้าขบ้าพวกเรา or a conviction. ไม่ได้มีอะไรมีแต่สาเสบนะแล้วนั่นจะมูบู Obedience แต่ดูกันนี่ is an act of instant of obeying. มีเวดาแต่มาบล็อกเลยแต่ดูกันหรอ Desire to live for Jesus isn't enough. เนาะเนี่ยเชื่อเนี่ยโดมูเลยใส่ชุดแต่ตาตาจะมีแต่เลิกเวดีบ้า Desiring to live for Jesus isn't enough. เชื่อมือละโดมูเลยใส่ชุดแต่ตาตาบุตรมีแต่เลิกเวดีบ้า Because when you desire to live for Jesus, there will always be a cost. เนาะเนี่ยมีเชื่อโดมูตาบายว่าตานี่โดนบาฮิตาบูเลวชอบบุโล You deciding to live for Jesus now แค่อินเสร็จแล้วนั่นนั่นก็มูเลยยิชูตาบาตาบู may cost you some friends บางทีเนี่ยที่นี่ตัวก็ต้องนอนกันโยกินาแล้ว because they don't want to go where you want to go. บางเนี่ยตาเราเล่นเลวไว้แต่โดนเลวบ้า They're not willing to pay the price you're willing to ตา pay. เล่นเฮียบูเล่นเอาไว้แต่โดนเฮียบูเลวบ้า They're not willing to do what you're willing to ตา do. เล่นน้ำมันเอาไว้แต่โดนมาไว้ได้บ้า Because obedience ตาดูกันนะ will only take you so far. ก็เชื่อนาทีละตาเล็กเล็กจะคือ Passion will take beyond ไม่ obedience. มีแล้วตาตัวเต้าเนี่ยก็เชื่อนาทีละนะพอเจอที่สุดนี่หรอ There were two ladies. There were two ladies, ตาป้าป้ามือขี้ละ and they were shopping in New York City. เอาไว้แต่เล็กไปแล้วนิวยอร์กเอาไว้เนี่ย And they walked by one of the stores, เอาไว้แต่เล็กแล้วใส่เดือบกับป้านี่ and in the window แล้วเปโตรบุนี่ was a beautiful lady's outfit. แล้วป้าป้ามือเช็คกันจะเป็นยังไงมั้ง Had the jewelry, เราตามลานเลยลาบ้า had the shoes. เราขอพิจารณา And she looked at her friend and says, I have to have it. เต้บ้าสกุลมือนี่ยิ่งบ้านนี่บ้านเราเว้นนี่หรอ I just have to have it. ยิ่งบ้านนี่บ้านเราเว้นนี่ขันนี่หรอ I desire it. ยังโลโก้หรอ Wait here, I'm going to go get it. โอ้เขาไปอีกเลยฮี So the one lady stayed on the outside. เอาไว้สกุลมือเราเขาเลยตัดเลย And the other lady went in. เอาไว้ในการนี่เล่นเล่นตะกูบู A few minutes later, สวามินี the lady came back out. เอาไว้ให้กี่ถอดไว้ละ But she didn't have anything. เอาไว้ที่จอดน้องมีวะ And her friend said, what happened? เราตัวก็ที่ว่าจะมากันดีเลย I thought you wanted it. นั่นเต้นโลโก้เลยนั่นซาโลเลย I thought you had to have it. นั่นเต้นนั่นก็บ้านนี่บ้านเลย I thought you desired it. นั่นเต้นนั่นซาอุ่นนี่บ้านเลย And she said, yes. เอาไว้ที่ไม่มี And she said, but what happened? เราตามมากันดีเลย And the woman replied, เราตามมุกวันนี้เตะชดี I wasn't willing to pay the cost. ตาอับเฮเลยยี่บ่ายย้อยยี่หินเกบ้า Are we willing to lay down our lives? มีภาษาอุลปก็ฮิโลภาษาอุลปใส่ชุดเดียวกันเลยเสีย Are we willing to lose some friends or acquaintances? มีบ้านยูปีปัตตะโกตันโนนี่เป็นยูปีกับเกเสีย Doesn't mean they're always bad. ปัจเจแล้วปัตตะโกตันโนนี่ชอบปัจเจบ้า It just means they're not willing to pay the price you're บาง willing นี่ to แหละ pay. เนี่ยตาบัวแล้วเนี่ยหิวก็เนี่ยเอาไว้ที่หิวไว้ตะเกียงนี่ต้นน้ำบ้า Think about it. Jesus didn't go to the cross ก็ใส่ชุดเดียวเลยทุสิญญาลู because he wanted to ความรู้เลยเศร้าเลยโดนเลยคงจะมีบ้า or he had to, ความรู้แล้วก็บ้านเลยคงจะมีบ้า because Jesus could have said to the Father, I don't want to go. ก็ใส่ชุดเดียวได้ป่าอีตัวโดนเลยบ้าอีตัวเศร้าเลยบ้า Is there? How do you know that, Pastor? นอนนึกจะเลยตรา Because Jesus prayed this prayer. ใส่ชุดบ้าชื่อบ้าชื่อบ้าเว้ย Is there any other way? แกเราบุบอย่าป่า
Is there any other way? ကျဲကအိုချီဟာ Let this cup pass from me. လောခေါ်ဝဲလေပုဂ္ဂိယမိသိမောလေပုဂ္ဂိယ The cup in communion represents the will of God. နော်လောခေါ်ဝဲနေမြေဝဒကဆာယဝတပါတာလော Because he said, let the cup pass away. ဒီဝဒလောခေါ်ဝဲမောလေပုဂ္ဂိယ But then something rose up in Jesus. နကိနေတော့လောကဆာရှုပြပုဒ်တာထိုးထွေးတော့ A passion for you and me. အဝဲတဆူအိုသဝတဆူဘာနာဘာယာဘုဒ္ဓ And for humanity. နော်ခေါပလောဟကိုပုကိုတဲ့ကို That he said this, နကိနေတော့ဝဲတက်ကြရဒီ not my will, တမေလေးချပါသားမ but your will be ကိ done. နေချပါသားမောကေလို့လို့ရေ There will always come a place in all of our lives အဝဲကမြေဝဒတာအမူလဘတ်တုကိုလည်းကြောက်မှုပုကိုတဲ့တော့ that we have to make a choice. ဘကဘာဆက်တဲ့တာတော့ခွထတာတော့ Not my will, တမေလေးချပါသားဝဒယူပါဆက်တဲ့ but ပါ his will be ဘက done. ဘာဆက်တဲ့လားဝဲချပါသားကေလို့လို့ခေါ်တယ် Amen. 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 So listen, obedience will only take you so far, ဒါဒုက္ခနဲ့ဒုက္ခရှင်းတဲ့ကူတော့ but passion will take you where obedience မေ won't, လာတာသူ့တောင်းနေကရှင်းလာတာဒုက္ခနဲ့ရှင်းတဲ့တူတယ်လေ where desire won't. နော်လာတာသာအဲ့တော့တူတယ်လေလော See, some people only want to know, what am I supposed to do? ဘာသာသဒနာဘာဒနာတဲ့ရာမေပါမမ်လေ